Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Upper Dekrum ahavar rong asar Longki Terang achor Basa Rongpharpi methang ok arlo keso arji dingklui pen keso kepangji arji ding-olo. Bonta keso abang nonke kachechak un-edet pen ajok Chokihola Civil Hospital an keponji aphan achor lapen rong isi atum chepadoksi Dekrum alangroi lapu-an lang kethe ta nangkepar pen penang an akesung chetongpon nanglo. Koilamati Upper Dekrum puta atumi pini penle haladak arong kesengpon kali. Lapen lapuson thot kesung ke abatai dopiklo kachetong. Keso ke-un-e pen danglok ajat ason sitame kedamtang aningkan musomar banghini atum langhe ok kachothur dam pen thangnat adai avepin pen apran dam nangjui Karlitang Anisa Ingtipi lapen Subita Hansepi atum aronglo. Bonta halaso ahut tame Karbi Anglong Autonomous Council team atum tame nanghumri ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council asongja atum ta labangso alangroi akeng pen nanghat ponveksi nangpalelo. Bonta haladak arong aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen dolong isibak pivek nangji puta chinilo. Bonta non apor keso kesung thektik apor ahut ta labangso aroi dolong kavedet pen ajok kesung chetong nanglelo. Lasi lapu Longki Terang achor Basa Rongpharpi aphan keso kachepameji aphan bidi avedetlo. Lasi Chokihola Hospital an kachevanji aphan pura rong isi thurpaksi kesodet aphan hem pen ladak langhe an pe aja-e pen nangcharchongsi van nanglo. Bonta adap kangthang apor pen Dekrum aroi amang arve kethe parpik pen ajok malom sovet lang nangthedutlo. Bonta lapu kesodet Basa Rongpharpi aphan sai jokjesi lapu-an alang kethe kacharchong cherap rintisi lapu-an langhe parai an nangkaplo. Bonta ambulance ta kavesi kesodet Basa Rongpharpi aphan Mahindra pick up pensi keso kelang ahem an chepon nangkoklo. Lasi non abangke haladak arong asor pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen MLA Doctor Numal Momin lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi pen danglok nelitum Upper Dekrum arong aphan ta tovar lapen dolong abang prapjin pen nangselam piponvek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council asongjapo atum aphan choningripon padolo. Karbi Anglong District ahempi Diphu rongsopi along angsong kateroiponji adolong mate flyover bridge kechengsi apharman keselam kechengpon longji aphan pura Jakhong niphai 18 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e somponlo. Bangso along Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe kejaipon ke Diphu rongsopi along ta nonke gari motor do-olo. Kedam kevang kasiksak nangmantanglo. Flyover bridge kaselam kenangsot binonglo pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen akemangpon atengsi pini arni Diphu rongsopi along ta kechengsi apharman flyover bridge kaselamponji aphan long-e somponlo. Diphu arongsopi along kevang kedam avarsai kasiksak pen ajok ladak penan katora dolo. Laso pen mathasi, laso pen munthisi, itum Karbi Anglong Autonomous Council pen Honorable Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan aphong aphong kachoningri ateng pen alangli Diphu along East Division pen o bus stand an full line laso flyover pini kechenglo, anijok kesomponlo. Lasi non kevangji 2024 Parliament election aphrang aphrang laso flyover krongphli laso kachehelar flyover kangpuponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum Assam government lapen ke contractor pen chingvaisi kapatangponji aphan chesik sedangponsi pini pangchengponpo. Lasi nanglitum a media through pen neli message kepiji abangke ladak flyover kekim ahut mane alongle kedamchet tahai, mane ahem kedamchet tahai, rat ajoine pen, Karbi Anglong arat ajoine apharman pen laso flyover kapetangji aphan, pasik saksedetji aphan neli alanglitum aphan kachiningri, nanglitum media hoi pen. Lapen ke kopine jongsi karjuji ba kachingvai nangji do pulote Karbi Anglong Autonomous Council along vangno, chingvai chingsai pen hala alongle kedamchet, ahem kedam atum aphanta itum Karbi Anglong Autonomous Council pen kerapji aphan itum bor-iponji. Lasi nanglitum a media hoi pen neli kachiningri abangke la Laso flyover kapetangji serakji aphan jate pasik saksedetji aphansi neli nanglitum media through pen kachiningri. Labangso flyover 1 kilometer. Lasi lapen ke akuti loksi 200 sose. Kuti loksi 200. ইয়াত আপোনালোকৰ media through মই জনাব বিচাৰিছোঁ, ইয়াত ডিফু স্থানীয় বাসিন্দা ৰাইজ, যিবিলাকে সেই ফ্লাইঅভাৰৰ মাটি, ফ্লাইঅভাৰ যেতিয়া ব্ৰিজটো বনাব, যেতিয়া তেওঁলোকৰ মাটি যদি কোনোবা যদি ইয়াত অলপমান গৈছে বা কোনোবা ঘৰ যদি গৈছে, তেখেতসকলৰ যাতে কণ্ট্ৰেক্টৰৰ কোনো অসুবিধা নোহোৱাকৈ কাম কৰিব দিয়া সুবিধা যাতে দিয়ে। কিবা যদি তেখেতসকলৰ অভিযোগ আছে, তেনে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত আহি আলাপ আলোচনা কৰি সেই সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু মই ৰাইজক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে অহা লোকসভা নিৰ্বাচনৰ আগে আগে আমি সেই ফ্লাইঅভাৰটো, ফ'ৰ লাইন ফ্লাইঅভাৰটো ৰাইজক উপহাৰ দিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। ধন্যবাদ। Nijang Karbi Anglong District Hamren rongsopi along District Legal Service Authority, DLSA lapen rong asar atum Karbi Customary Law aron pen CrPC, IPC aron arsikjik pen krungsai amei kangnipon. West Karbi Anglong District Headquarter Hamren along Jakhong niphai 18 arni Nijang Karbi Anglong Hamren arongsopi along District Legal Service Authority, DLSA atum chepahemphuponsi Karbi rong asar atum aphan pangrumsi arsikjik pen CrPC, IPC aron rong asar atum kachini kenangsot pu mathadam pen ongdung rong asar amei atum aphan pangrumponlo. Bangso amei along ardi dojot pen kachetongdun akehai Dipjyoti Hazarika, Magistrate First Class, Hamren Judicial Court, Bronson Teron, Convener, Karbi Rong Asar Amei, KRAA lapen Nayan Jyoti Choudhury, Secretary, District Legal Service Authority, Dipjyoti Bora, Office in-charge, Hamren Police Station lapen Chonghong Hanse, Advocate lapen ongdung rong asar atum ardi dojot pen chetongdunsi ingsamjin pen bangso amei pachunpon. Mangkelo, ansi pini la Legal Service Authority a-workshop along alangli Choudhury akehai pen nangphasi itum ongdung arong asar atum vanglo, lapen alanglitum kethan ateng pen isi isi netum ta arjudun padolo, lamthe karjudun, lapen adjustment ke ilitum a-customary law aputhak, lapen ilitum la eri jepangri jepangdon aputhak ilitum kurisi un-e pu alam ta netum paklangdunlo, lapen alanglitum laso aputhak penang ana reply nangpi seta ilitum pen kachitonte do, lasi laso aputhak ilitum kadokave thurpak petiken kapichunji aphan akatura doji, lasi ilitum a-customary law pu ta aron ilitum paklangdun thekthe ba jepangri jepangdon longle pu aron ta ilitum paklangdun thekthe pulote akatura doji, lasi la kadokave aputhak si inut pen inut, ison pen ison ilitum lamthe arjudunlo lapen laso alamthe aputhak isi hini ke lam klar nangpi seta ke-ongdung alamthe ke alam klar nangpi pitelo, lasi neli ta akaprek ke nangtum aphan pachini thekthelo, ansi pachini thelo.